Imach pasarunpas, estamos teniendo corte, qayninpas chay cortakururqa, chaymanta mana allichakuruq allichakurqachu, kunanpas igual cortakurusqa, pampachaykullaychu wawqillaykuna pallaykuna, ñuqaqa apurawchallaman rimallachkarqani kay willakuykuna aparikamusqayta willamullaspay, huk qhawaykuptinchikqa señal kasqañachu. Imaynanpitaq chay kachay, vamos a investigar porque manam kaynaqchu, nachum totaltachum chay datos nisqan ripukuchkan, ichachum kay sistema de transmisión fallachkan, mayqin yachay huchayuqpas kakullachkan. Vamos a tener en cuenta a ver kay hukninta imapitaq dejarurqanchik chay punta qallarqanchikta, chayta revisachaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna. Un ratito, un segundito. Bueno, problema kachkan riki kay transmisión nisqanpi, no sé imach pasarunpas. Kay punta qallasqanchik chinkarun. Ah, kunan cuidasunchik, cuidasunchik ña chayna kaptinqa. Bien. Entonces wawqillaykuna pallaykuna mana yachakunchu maylawpiya chay cortakururqapas kay programallanchik. A ver, celular vamos a revisar celular. Maykamaya willamurqaykichik, no chaymanta riki siguinanchikpaq necesitanchik. No hay, Estamos procesando tu video, Qué raro, qué raro, medio raro. Haynipapas chaynaruwanmi allinta noticiata willamuchkarqani, wawaykuptin cortakurusqa. Kaqlla chay allichananchikkamaqa, bueno, tardearurqaña rika, kunanpas allillarami kachkan, manami chunka horasman chayachkanchikraqchu. A ver si ese procesamiento termina pronto. Ah, nada. Nada. Bueno, entonces wawqillaykuna pallaykuna kaqlla qallarisunchik willakuyninchikta rikaw. Ah, bueno, chay pachakuyumantaqa amaña astawanqa kay accidentes tránsito nisqallanmantaña rika wawqillaykuna pallaykuna. Ah, camión cisterna riki wichikuykuman karqa kay ruta Ayacucho Andahuaylas nisqanpi wawqichallaykuna panchallaykuna, chay camión cisterna, o sea chay combustiblekuna apaqya. Chay riki wichikuykullarqa, ruyaq puka pintasqa kanman kasqa, wawqichallay panichallay. Chay qaqata ripukuykurqa kay sector Ocros nisqanpi, chaypitaq huk wañukuy karun, huk kirisqa karullan wawqillaykuna panichallaykuna. Chay wañukuq riki tayta Miguel Ronald Muje Mendoza, paymi riki wañukullasqa wawqichallay panichallay, chay kirisqatañataq riki apallanku hospitalman o centro de salud más cercano nisqanman chay atendiykunankupaq riki wawqillay panichallay, maypi astawan kay sector Pajonal Ocros lawpi tawa horas achikyay pachata riki pasakurullarqa chay accidente. Hasta huk wañukuyniyuq riki karun, aw. Mas rimari riki wawqillaykuna panchillaykuna, mas rimari chaynata nichkarqanchik, justo kaypi willachkaptinchik huk thawaykuptiyqa sistema kasqañachu, kunan sistemata cuidastinña riki willamusqaykichik. Huamanguilla, Huamanguillapi wawqillaykuna pallaykuna, tractor riki paqway riki chiqisqa riki rullasqa, imaynanpi camionetas chukarullasqa, imayna chay fierrollami tractorqa riki, imaynata tractorqa chukarutin paqwaytanapas tractorqa riki tukuy ukuta ripuspapas sayachaykuspan pasachakun riki, aw. Chaynami wawqillaykuna pallaykuna kay camioneta placa rodaje BLV 861 chaysi riki chukaruman kasqa tractorman, hinaspa kirirusqa hasta pasajerontapas, o sea chay tractor apaqnintaya, mana pasajeron sino conductor o tractorista niswanchik, tractoristantapas kirirunman kasqa chay tractorista riki tayta Héctor Ñawpari Ponce, 67 años, payta riki Centro de Salud de Huamanguilla nisqanman apallanmanku kasqa riki. Chaynata riki kay camioneta, camionetapaq kay ñawpaqnin riki taqñusqa, cabina nisqan kay chofer pasajerokunapa rinanqa sano challa, ña riki apaykullankuña kay comisaría nisqanman, chaypi riki chay diligencia de ley nisqanta riki Ruranankupaq wawqichallaykuna panichallaykuna. Más rimaririki, más rimari kay programallanchikpi. Kay Huamanguilla lawpi kay tractor ima tractor llevacao.